Bakti signal daiti ku gas no sutona ke sutok di suto yangle hale sengkhana kila thana phaine video nai to hanke daiti saijung phane phai sutona ke sutok di nini rang busukba ba busai phai to hamba tabo rang kabang ma toy phekena dai doi sutona ke sutok di suto yangle hale sengkhana phaine buma buri chik saijung mui ke thungrok jabra bobra phali chai tongmani busla masa susuno Shibu Debbarma na asai tongmani si tabo thung no kung hukung thung gari rok phali rang chap sai pe be si tabo yakai kalangu 아차 tangwi norok kok tama thumnai no rina ne nangkha ba tamni bagoi norok tam sana mujung mane jengke jeng ama ukes no sutok dihi jeng koibo sutok rokhe hawta sutok ya hangele jengbo komle tongmaleo asu onya aprike chibuno khaimani jeng hake tongmaya jengke asungni kahini no nini nang chibu nana rang rohamani rok nung bai kok samani rok ang thung si tongo ke totai basa hindi rok kahake tong ke kahake tongo ang hake ni rok na Sajagwi tong manchi tabok je rang chama si chawai rotna saki bai sibuni no khungna utpat charawai chambang charawai nung hake khai hai je nung hani hopon hamaya motai bu salo sangnai horo sangnai tongo motai bijar khainai bijai bakti nung wasogoi u omono sutok nai ke sutok di sutok ya hangkele jengbo je parle khainai nai haisi bono Shibu Debbarma no rap ke sini nung hake ke sajongma kha bano goi nung baba sing hajalai tongo ha nung baba singdal jongma bosaro khibrai tongo che nung tabok bono hai khai bile nung busuk porikha ha lekha pora garang gyan kotor nung ba gose bile kok saproke getani hai khailang bo bono je chaklungma sing chakal goi nung bono sutok nai ka sutok di sutok yang kele jengbo nung hake nung khainai samaya khana ni bising no kes no sutok nai ke sutok di sai tunggu nung selama sa buri masa nini butonggo nung bo ek dino om hai ing hangke nung nini omono nin changchara om hai ing hangke nung bo bahut kost ong khamung nung Shibu Debbarma no je phondok ma jing phulogoi gari rok phalroi nung boni sangchar no nosto khaibai rotna soki Jamatia tini oron khungni ongkhai thangna ha nirong no jor leboi ekdino majagoi nirong no bojagoi sagoi pajonto si nirong bai phu tete phu hi ubure si jawab roi tongo ang bono sibono tete si khawo hote si rang solok sate nawoi bodo nung silula ha ang buri borok solano silula hangke ba lujagoi tong hata bo rang rok sawoi rang rok nalai la ha akola ha hake nini bangai si gari bu ma phala ha tang mungsa kari kha bo buhui sach kari kha bosa bu kari kha nona asai tong ma si nung tabo hake khai bile nini tini bising nung dati tini khana ni bising nung okes no sutogoi rona ke rodi raikha jung bu thanai nung nini kaise khe maria kila thana ya sini kila thana na jomoro kila gumbira tongo jutte mate ti sana ke ti sari ro sai roi di ha ke sem khana ni bising phai ne asuna su paw tong sini busu paw tong nung busu ya kona na ke suto di je rang chama ni sawoi tabu somali yang le rep kes khaiwe bomo hanya rep kes ha lama jangalo de nugui chukru jang rep khaija kha ha asu bosor oro phai thuwi chawi tong pai ma ke boke rep kes singli ya hinde sojak pro safaya ba rep kes khayu dorma bai bile bu phayong bile hong bai bile hong tum na no rep khai apro samaya de bu samang ne mane ki pro apro ke samali ya hai de rep kes khayu he dati soro na ke soro di soro ya ke sem khana ni bising kila thana pai to mono mate kes noro sana ke rosri ha ya ke sing buri bodol guru phaiwi oro kila thana bo ni bangi chung kes rona ha ya ke sing no yakaya dati doi rosana ke rosri chung khana bising u kila thana wo rosala ha hi khana wani khana yang ke sing khana bising sing bu sarayo ke phai ni power tong bo buri chete nung sajing de power tong ko na chung ta kho hok thongoi chung bu joton thanai chini de power tong ko ni de power ko kong nai le ne phai di bisi bisi rong khana ro jaga Shibu Debbarma ni nukhunga phaimani o bijebo gijo 2 bosor ka to ting to ha 2 bosor ka to ting tong ha hakeno lekha ke pas lai ne ha hakeno dorma bai dorma tete hanai thanglai soklai tongta ma hakeno pheba rang mala ha rang tonggo pu phachakri bile pu phachakri ba rang tonggo hi bo hake lula hata lula ha ke rang sawi ha ke loi hake khaila ha boni bicycle lai rotna saki boni bicycle lai borok jati si no khamani rang mamani ra akorok thong no mangsa khaime alei no tangmani bo mangsa khaime alei no boni wo mang thong pai boni uburi no or mangse rang cha ye hi buma pha hongo okli pra kilawa anu buma hongo nung hake ta sade nin basa tuna rang ra hamara ang thong siwo
yang buma bai toko roi phai buma bo signal no buma bo rendi srai phangsini khanai phaimani kuriya ri sami phaloi bo bui bai to tonglai wi si bo bo kuriya phaloi chawo tak bu sajak bo le bui bai tonglai buni no khung sukung soproi ha ke sai tong bo rang kre khai ya kai la Hati sutok rani ke ta bo ke roi rep ke sing ha ba ke rep ke sing malang bo na asuk din la nang rep de khaji ya khaje asuk din la rep de khaji ya ha basawani wani khibrai tongo basa khibra pran bora ana sawo to sai basa nang la ba ke khiba ang khibi phai ba ta bo ke busai phaine haba ma jaka ni kiri wi ta kin bo kiri jagoi ano jabardast khai rep khai ha ke ba de kes khai wi ang rang ma phiwani o rang ni lu ba chi bo haing tong ko signal li le ma khang sinai ma le te wa se phai je ja bo kila thana khana ri ho wi nya ha ba di sing bo phai nai ab khna sa si gi stok nai khale je no ma jorate hai no hai ma phe thando sara am chayo or jaga kaisa nu jingda tong kha tamno tai manle kaisa nu khonga tai kubunni bur thangla so khaimani kaisa borok muni soni tong thaisa thaijaga gaham nukung khaima jaga bo to thayo kubunni burui eba tongnani rungya kubuni chalabai halok tongai chasmai tongai tongmung sitra tongai obahai burui thangla so khaimani nugoi o kamini hamchairok o kamrok o nukhungni ganagini bini nok arini buri rok eba buma bodol rok eba oroni je nui tongnai aburi no siniwi tongnai thangla so khaimani phaimani rok obai je nui tongnai tongmung sitra kubuni nukhunga phaibai nosto khlaimani bhoi ganang obai nukhunga phaimani Sajagwi angai aburi bahaino asla no viral khaiba a viral khaijamni bisingtai no borok kok sanai tai kubun boini nukhunga phaibai omai ke boini kaham songsar khaimani nukhung kaham songsar khaimani abono bodong so khaimani bono tei kok sanai si ang kunu sayar jaga borok no kok sanai aburi ni mung tamo kami boro tamo khai bo kaijak de na busa ganang de buma kishna kumari jamatia ini ka an bum khalo nok to je a social media ni bisingte norok kok phirong murna heda je tu Shibu Debbarma mani thangnai 2023 bisibo o thano sar kami wono sarai khoroni mane nogo hor nangai thei mani aslano tabo cash kaisa ka tabo along sobjak tangai along sobjak tongo khoroksa aburei buri cash khaimani rap cash nei rap cash tamo bhaike rap cash khaijak bono borok kok sanai ji bo bhaike Shibu Debbarma bhaike rap cash nei a buri kubuni buri bhaike rap cash khaijaka bo rep kes khaije ya borok hajak laijak borok 2 bosor jarating borok koro laijak bising dormo bible honlaibo dormo bufayong blo honlai borok se hajak laijak borok srai mangni be khibi laijak bwsai kri sani botong thogjak tongo waijai tongo oro nukhung rotna sokini nukhung bai amo Shibu Debbarma ni nukhung phai bo nongso khaibeja asini luku phosu nok srai khawi rangma mani BJP ni obo party hoite ত্রিপুরা মথানি পাতি হইতে দাবরনি টাইপ পাতি হইতে সব কিছু বরনো রাং বড় ফাইজা হাজার হাজার ন লাখ লাখ ন থং ব্রৈ মাং চাই পাইবো গাড়িবো পাইলাই যায় ও গাড়ি নসে বড় গাড়ি ফালি চাসক পাইবিসি তাবরা বালিয়া মালে রেপ কেসনি হবো আসু দিনে থলাই চালাইবো সাকি বিলাই পরলে বিয়াংনি রেপ কেস yang ba pole lama wo de boso khruja goi rep kes khaija lang ma bum haine rep kes khaija ba him bosia de bor jaga bolle khapora asuk rengui tongla asuk si tongla sini buri buma bodol koplo wi kila thana thange bo baha phonsa sa thya khanai kho jingma a Shibu Debbarma busa khorok nei khamui nok bisingo khamui thijak mani abno teibe kabangma politics thangkreng bodol lok mane neta rok MLA neta mantri rok mono chubalaikha rang laikha na hajar lakh kabangma motha bodol NGO bodol সংগঠন গনাং rok obai rok bono kabangma chubalaikha tomangkhe sarai khasia besa kho buma kri sani nok nok bro kri sani buma bfa kri sani bo ani baba ni srado সময় খাওই থইব abuno
Ge bono tei bang ma suba jung makha suba ju ni rang ma marok no tung buri ni wamang buri sabo buri tam rotna soki sai marwani oi rotna soki Bijoy Bakti Jamatia mo sai marwani Bijoy am tong the ba bung ro maya ba poka acha semarwani na semarwani Bijoy Bakti bu phalu ri sami phalu age mono bu sibu sang nok phaija ge srai pro phan bu na mano kaija bu sai pare wa thang bu bai tong la cha smai cha tong lai ma ja ge ka palo bu ta kha ge bu sai jol ja ge baire lamok thang mani pu sala ma sa buri ma sa na bu sa bu boro ha jak lai jak Shibu Debbarma bai boro no rep kes bunya ai rep mung sang ya borok tong lai la ha rang sa ma liya ta bo ke rep kes bo ba nok mani bo Bijoy Bakti Jamatia kaijak besar begenang na or jaga ke no thanglai sokai dong thanglai sokai dong bo gone nai la hang ke boro ha jak lai mani arai bo soka kana ni apa no oro phai wi sing joma ma mani ke dui bo soka sa ka sing tong hata ki sijak sok lai la ham bo buni ke buhi tong bo samang ni khai pe hang ke ta bo boni buhi ke mo dala go amor bo dala go delivery na hi thanglai mani phaya ko ta delivery phani hata sing pai ha ta bo buri asai la ha ngis pai kha ngi pai ha buri asai jak ta bo hapa thairok de ka ya ko sia ko phaya ko ta sagra ya ko ba delivery hi thang pon ni simu chu buri bo ra dor mo bible ho phai suju ma jaga asu sani si tong lai cha lai tong ake si busar ki bi lai shui ha ke tong la ham bo thong rang cha ja ole bor ni nok phunuk di nok bu ding tang na hi tang mani tang malia thong buri mang si rang cha wi le te mo te ke pai te ja ole ode mo de ko ji suba mano anok tang mani suba so ma wi nok khai pe be ha ba sor ba harang pa ha ba hi gu rang bara bai Bijoy Bakti na thani thong thang pai ka thong thang pai ja tu bara buru si ya ko usang tong pro si hai pai lai jak ba oros pai pe ha si rang gari bute phal ka hen gari phal pai ja iku gari bai busuk tong thok guri khabo busuk dunia guri bagan chong nongui hotel logo Udaipur hotel logo thangi amu nugu shopping khaipur logo nu tam ni rang bai tam ni ba bo sorkao rang ma mani na sa haijo gari iku namani ke hai nam le bai ko mai ke na ge hoda borok burang subala ha para borok bu sukudu kami phangka amorpur kami phangka je pha kami khata tong themura kami bo hairo ke jo toni sok diri ne rang biki je chukti suba ja koro basi thung rang bo mang si sai pe bile nok sa pai ma yo buni nukung bu suprola nukung ni rang bu chung pai pe lang gari ro bu phale pe sta rang ro ma yang le rep asu ni ha jak lai tong male biang thang bo ni bo ba dala ding bo ba buri ba signal rendi jana ble buni bu sanyo segei nos to khai ba nukung thung nos to khai ba ta rang pai le ta bokle cash ro lang bo u cash no su to na ke su tok di su to yang ke sing khana buri bu ma bo to lok phai ne kila thana wo sing bu abok nok boya borok boyang to na de no bra bari tu mani sini ha sab jole jage ilamok tha ta phaigra ya khota kana male khana kha bo khana oi ro za usi ro phaijak la ham borok khoi chang ni ke tong mana oro no wok ni ke tong mana si ro phaijak bo ni buhui okra buhui ngani kan nge tabok kes tong kha along mo chop khana ro tai tam nai norok le sungke bono kes de sutong mano ni naita asu on oprat ke bole thung dalar je borok oma ke box man net box man ta bole thung dalar asuni borok tong mani borok cha mani borok busaki bi mani borok rang ro mani ang to sai pe kha thaisingo bebak na inke ang borok je hake chong nungoi bakbari salapu haipu hini social media kaja ya debo bo mo oino beri bai bo totongo haiso bo ekta beri bai sitongo bo u Bijoy Bakti bai sitongo kintu Bijoy Bakti si bo rajya sala bai tongo bole ani buskang si rajya sala mangni maktham bai bo phone kok sawu sayang ya soitto kan bo ke kok ekdom baba koriya ko samke ang sauta dalaya ni kok sa tong bo ani buskang ro hai sa sibuna kare sibuna kare tothapi sale rang hajar kaisa rang solong na halang ko hi hu bora yang ni sala rohi sauta ang biang ni ang tak bu mukai samawu hapan saya boi be sotro nai ang samawu ang thung or parani samawu botabak bo gari driver bai bo chole tung hapan ang bu mukai saya sibu mane u amarpur ding ni sala ano sahau ani sini jak salata tam klai khong bini sebane sibun tam klai sibuni to koita to klai na yang jeng bun bu mai ko sagran na to
tongledara nini besata dok rap case nei tabok jela chop jakana tani bagai nang to buma sinai nungnai nin nukongo phai tong phemarok boma hai tak tama hi sanai boro le hai dorma bai dorma te hin tong te si boro hanjak lai prem tong lai joto kichu rang puja thung pari ses ke sormanas khlai pe beta ani busani jibon no sache hai khlai pe hongka ang ororo khu oine ingjak la ang borong no kaha ke kaha hi tong mani si bosi ang bukhawo khakamaya je boro hai nai nai bo asu rang puja oro elkani parani boro robo thung pari si boro hanjak lai tong boro prem khlai lai tong ni sibai boro bo hake tabo rang puja dongkhong khaimani karele ani busani jibono sachi dongkhong khlai pe ha oro ro khuk oprat nang jagla ang hani bangene ang bo haine kok thaise thaini phanu sajne hi ang tabo basai masala ha mane puila to dorma bai dorma te tongle to bunda omai ke tongai tong da ba thanglai chokai tong tongai tong te no thanglai so tongle te no dokti bukha bai thai ka hamjai pai lekana nge musu rang solo ro rin solo ro hina na woi ang sachi wai chawu maro la ha o busaba thekala maro ya do theka par mangla ya do busaba hi chang la se bukha kam ki tong man chi Bijoy Bakti ni ba Shibu ni thani nin besalan thani rang solok namani aba solok ni mote ke solok tong na rang mani rang to phirok ya na phide phirok bono ang si liya phirok ya na hi ma hun ang ro man ro no to phirok ya ang rohma rong no tole phirok ya na besar mar hokna nang ang hai ni 3000 3500 4000 ang lota pata phaljamal busung maja ba ama busuk tong ke ule 700 tong 1000 kaise tong 1500 tong ang ha khero ro abri san hormani bising te nang bono mar hotana ani besasi ha hi sawo ke baino kisa so balagra nama baile ha ha ke thekai tong ha ro hi si sawo ke ba ha ke rang sang ke ang rang ro ang ke bukha ka han ke ji tong ma si bosi last dele borok prem tong lai phu hanjak lai phu besakhi bi lai phu hi je e gotna ang lai tong acha tama sare da sare o Bijoy Bakti ekdino ano tate bisa agotola thangai ne phairi hi hoi thangkhado thangai bo ayang jerania ni chala phuni do ebo baisanu borok phulai la